Dobry dzień, witam wszystkich bardzo serdecznie w 14 wieku na igłę pomyślnego kalendarium i moment wydarzenia z 26 stremiannika do pierwszego urze kwiata. No i zaczynamy 27 stremiannika w 1430 roku. No, to jest jedna z możliwych dat powstania pomyślnego archidiakonatu. To był dzyl włocławskiej diecezji, łebi mający gduńscy płemierzy. A w 1945 roku ruskie wojska zajęły między innymi Remia i w bitkach brali udział czołgisce pierwszej pancernej brygady imiona herojów Westerplatte. 28 stremiannika w 1635 roku król Rzeczpospolitej Władysław IV Waza utworzył komisję królewskich łekrantów usadzoną przez jego ojca Zygmunta III. A w 1945 roku ruskie wojska zajęły Gdynia, a łeb wieczór też było czerwony fana Westa zatknięty na dworze Artusa we Gduńsku. 29 stremiannika w 1923 roku Kartuze stały Sagarda, a Zanka Aleksandrowi Majkłewskiemu dostały głowa czerniego gryfa w swoim herbie. 30 stremiannika w 1945 roku ruscy a polscy wojska zajęły Gduńsk, a pierwszego urze kwiata w 1928 roku w Kartuzach weszedł pierwszy numer cządnika Przyjaciel Ludu Kaszubskiego, no i łekrum polskiego titla to wszystko było opisane po kaszebsku, a redaktora był Friedrich Lorenz. Pierwszego urze kwiata w 1990 roku w Leni w wejrowskim krizu ukazał się pierwszy numer cządnika Leńskie Stegna, a w 1995 roku w Starogardze Gduńskim był pierwszy kłecewski kongres. To wszystko, życzymy do słuchania w przyszłym tygodniu.